Hola amigos, sean todos bienvenidos a este quinto viaje a lo largo de nuestro lindo, hermoso y precioso país. Estoy muy pero muy feliz de verles nuevamente, pero debo confesar que a la vez me siento un poco triste, ya que hoy se cumple nuestro último viaje a lo largo del recorrido descubriendo los sonidos de mi país. En esta ocasión, a pesar de que es nuestro último viaje, vamos a tener una experiencia fantástica. Nos vamos a ir a la mística y escondida isla de Chiloé. Para este viaje nos acompañará Lorenzo, que Lorenzo es un joven muy tranquilo, muy entusiasta, y en esta ocasión nos va a compartir sobre su experiencia en la hermosa isla de Chiloé. Así que vamos a conocer la vida y la historia de Lorenzo. Hola, bienvenidos. Es un placer conocerles y hablarles sobre las tradiciones que tenemos en el sur de nuestro país. Mi nombre es Lorenzo y vivo en la famosa y hermosa isla de Chiloé. Si quieres llegar a visitarnos, debes llegar cerca de Puerto Montt y viajar en transbordador y conocer cualquiera de las más de 40 islas que en conjunto forman Chiloé. Yo vivo en una pequeña casa construida con palafitos. Los palafitos son estructuras de madera que están situadas debajo de la casa y que le permite dar altura a la casa para cuando la marea sube no se inunde. En mi casa vivo con mi madre Inés y mi papá Fernando y mi hermanita pequeña de 2 años, Rosita. A pesar que llueve mucho y pocas veces hay un día lindo para salir, nos divertimos en casa viendo películas o yendo al mar a mariscar. Mi papá es un pescador y sale desde muy temprano al trabajo. Es un trabajo muy arriesgado y peligroso. Sin embargo, él es un muy buen nadador. Hay distintas fiestas que celebramos acá en Chiloé. Mi favorita, la Minga. Se realiza varias veces en el año. Dicen que los chilenos somos solidarios y así es. En la Minga, por lo general, se construye una casa la cual arrastramos entre todos los vecinos para dársela de regalo a alguien que necesite. En ocasiones, la casa se lleva a otra isla, por lo que se debe transportar a través del mar como si fuera un barco. Es muy lindo cuando las personas reciben sus casas, algunos hasta lloran de emoción. El día en donde se transporta la casa, llegan muchas personas de distintos lugares, por ende entenderán que se oyen muchas voces, muchas arengas, más el sonido del viento con el sonido de las olas. Se convierte en una experiencia fantástica, se siente y se respira mucha felicidad. Ese día también realizamos ollas comunes en donde todos los que participamos comemos juntos. Esas comidas son exquisitas. Mi tío Arnoldo no hay celebración que se pierda. Siempre lo van a buscar a la casa ya que es un muy buen cantor. Él toca la guitarra, el acordeón de una manera espectacular. Además maneja a la perfección un lindo instrumento llamado rabel. Cada vez que la casa llega a su dueño, mi tío es quien inicia la fiesta con su música. Cuando sea grande, quiero ser igual de buen músico como él.